Zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te van chim ta van duh. Bawipa zaangfahnak thawng kan rak chuah khawh ṭhan mi si. Bawipa nih a kan dawt tuk caah si. Bawipa nih a kan dawt tuk. Cucaah cun nihin zong Bawipa nih a kan chuahter ṭhan. Hi online Bawipa bia rak ngai tawn tu hna zong nan dam cio hna lai tiah zumhnak ka nei. Hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna le ngai te lai ding vialte hna ca zongah khuaruahhar Bawipa zaangfahnak nan cungah cun phan ve ko seh. Bawipa a duh a dawmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa zaangfahnak khuaruahhar cu kan cung cio ah phan ko seh timi te kha van chim tak van duh. Bawipa duhmi le duh lomi, Bawipa nih lawmhmi le lawmh lomi a hngalthiammi kan si khawh nakhnga Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna. Bawipa nih a lawmhmi le lawmh lomi, Bawipa nih a duhmi le duh lomi hmun le hma hi Bawipa nih a kan cawnpiak, kan hngalh a si ahcun cu bantuk i Bawipa nih a duhmi le a lawmhmi hmun le hma a ṭhu a dirmi a nungmi ca cun zeitluk mitthli chuak dah kan si timi zong kha vei ah thluachuak tuk kan si timi zong kha kan van theih khawh lai i cucun Bawipa aa lawm tuk timi zong kha kan van theih khawh lai, kan hngalhthiam lai. Cucu kan pahnih tein kan theihthiam lai. Bawipa nih a lawmhmi le lawmh lomi, a duhmi le duh lomi hi kan theihthiam tikah hin, kan hngalh tikah hin Bawipa nih a duh lomi, a duh lo ningin a duh lo ning nun kha kan hngalh tikah hin vei ah Bawipa duh ningin a nungmi nun kha a kan cawnpiak i kan nung. Cucaah cun cun zeidah um rih ti si ahcun Bawipa nih a lawmh lonak hmun ah hmun le hma kan theih si ahcun zeidah ra ti si ahcun Bawipa nih a duh lomi hmunhma kan theih tikah Bawipa nih a duh lomi hmunhma kan ṭhu kan dir lo. Cu tikah cun kanmah zong kan i lawm i Bawipa nih khuaruahhar in a kan umpi. Bawipa nih zeitluk in dah a kan zaangfahnak, zeitluk in dah a kan cawnpiak chin lengmang nak zong kha kan hmuh khawh thluahmah. Cucaah cun Bawipa nih a duhmi le duh lomi, Bawipa nih a lawmhmi le lawmh lomi a hngalthiammi hna cu mithlichuak kan si timi te zong kha van chim tak van duh. Tutan Bawipa nih a ka chawnhmi cu zeidah si ti si ahcun thla ka cam lio ah Bawipa nih a ka chawnhmi Bawipa nih a chawnhmi cu zeidah si ti si ahcun evangelist Pathian pennak thawngṭha a chimtu hna evangelist te ralrin peknak kong Bawipa nih cucu a ka chawnhmi cun chim ding le rel ding zong kha van ka pek. Kan hnu zarh ah khan ka rak chimmi pawl kha kha chung khan a hun na tel i cu chungah cun Bawipa nih chim ding kha evangelist zong ralrin peknak ding tiang khan cucu ka rak chimmi chung khan vei ah ka rak chim thlu lomi te zong khan tang i cu chung cun chim ding kha Bawipa nih chim ding zong a van ka pek caah khan cucu a hram thawk in a donghnak tiang te kha lungsau tein ngaih khawh i zuam hna usih timi te zong kha ka van i forh hna. A ruang cu a hram thawk tein a donghnak tiang te hi kan ngaih khawh lo si ahcun Bawipa nih zeidah a tuah, zeitindah chim, zeitindah rel timi tiang khi vei ah laklawh in kan hngalh lai caah khan cucu vei ah khi zei kan ti la kan theih thlu lo sin thluachuah zong kha kan van sung lai timi te zong kha van chim tak van duh i tutan hi cucu Bawipa nih a van ka chawnhmi zei ruangah dah ka chawnh ti si ahcun a bik in ti evangelist hna cun a bik in zeidah si ti si ahcun Pathian pennak thawngṭha a chimmi hna ralrin peknak cucu zei ruang dah si hnga timi kha si i miṭhalo an bawmh hnanak le ti Bawipa a huami hna an dawt an bia an ngaih hna nak le ti Bawipa bia daithlang in mi an cawnpiak hna ruang khan cu ruang cun Bawipa nih khan a ka chawnhmi ralrin peknak kha a hong si lai timi te kha van chim tak van duh. Cucun vei ah vawlei cung te Lai miphun Chin miphun hna ramchung ramleng vialte nih cucu nihin ah Bawipa nih a kan chimtermi hi kan theih dih hau, kan theih dih hau. zei ruang ah dah hi bantuk in thil hna hi kan ton kan can zei bantuk hna ruang dah hi bantuk hin harnak kan ton zei ruang dah kan theih bal lomi kan hngalh lo bal lomi kan ton bal lomi thil hna hi pakhat hnu pakhat an chuah i zei ruang ah dah kanmah Chin miphun hna chung zong hin pakhat le pakhat kan i do i pakhat le pakhat hi bantuk thil hi a chuah timi tiang kha zei ruang ah dah si timi kan theih khawhnak ding ca si caah khan cucu a hme bik ngan bik tiang Lai miphun Chin miphun hna le a bik in evangelist te Pathian pennak thawngṭha a chimtu hna nih hin rak thei hrimhrim hna selaw timi te kha tutan hi Bawipa nih a ka chawnhmi vei ah van theihter dingmi kha an si caah hin cucu a bik in rak thei hna selaw timi te kha Khrihfabu chung a lutmi Pathian pennak thawngṭha ka chim a timi hna nih khan rak thei khun hna selaw an zapi tein rak thei kho hna selaw timi Bawipa bia te kha a hong si timi kha rak thei hna selaw rak thei cio timi te kha van chim tak van duh. Tutan hi vei ah Bawipa nawl kan ngaih lo ahcun zeidah an hong chuak? Bawipa bia in kan kal lo, Bawipa duhning kan nun lo si ahcun zei hna dah an hong chuak timi tiang hna hi kanmah cawn fimnak, kan fimthiamnak nih a ruat kho lo, a phan kho lo. Cucaah cun cunglei Bawipa nih chawnhmi fimnak pekmi lawng hin hmuh khawh le hngalh khawh an rak si. Hi ca hin vei ah tutan Thantlang khua kong te hi tlawmpal tein ka chim ṭhan lai. Bawipa nih a chawnhmi hlan te hin zei ruang ah dah kan khua le kan ram harsatnak kan ton tikah hin zeidah um ti si ahcun kanmah fimthiamnak in zeihmanh kan hngal kho lo. Kan hngalh khawh lo caah hin cucu nan van hngalh khawhnak ding kan mifim thiam hna zong nih vei ah cucu ṭha tein rak ngai law Thantlang khua kong te hi ka van chim ta la. Thantlang khua ralzaam hna cu zeidah an ton ti si ahcun Thantlang khua ralzaam hna cu ti an ei an ding kho rih, an bawmh an zohkhenh hna timi kha nihin ah Thantlang khua a chuahtakmi ralzaam dirhmun a dirmi hna, ral a zaammi hna cungah hin zeidah nan hmuh lai ti si ahcun an ei an ding kho rih, an zohkhenh khawh rih hna timi kha nan hmuh lai. Mah cucun pakhat cu vawlei fimthiamnak nih cawnnak degree boih laknak le kan fim kan thiam tinak Bible siangkainak timi vialte hna nih a theih khawh lomi, a hngalh khawh lomi kha ka rak chim than lai. Cucu ka rak chim tawnmi kha hong si in zoh hmanh u, nan rak ruah ve lai. Ruah dingmi nan ruah ve lai. Na hmuh ning, na hngalh ning, Pathian bia zeitindah na zei zei dirhmun dah na phak, zei bantuk lungput dah na neih khawh rih, zeitindah Bawipa na rianṭuan ning hi na hmuh khawh timi tiang zong kha tampi rak ruat ve hmanh u law. Ka tein ka van chim lai. Asinain ti kannih zute le vate cu kan zawn a kan ruattu an um ti lo tiah an ti. Ti le rawl an cin thlakmi hna zong kan ei kho ti lo an ti. Zute le vate hi an lungthin nan hmu kho hna maw? Nan ruat bal maw timi te hi hal kan duh hna. Atu ah hi online Bawipa bia ngai tawntu hna le a ngai te lai ding vialte hna le ramchung ramleng vialte hna Lai miphun Chin miphun hna hi bia te hi rak ngai hmanh u. Thantlang khua ralzaam hna cu an zohkhenh hna i an bawmh hna i til rawl te an ei kho rih. Sihmanhsehlaw zute le vate nih cun Kannih cu te kan zawn a kan ruat lo ti an ti. Kannih cu kan zawn a kan ruattu an um ti lo ti bak an ti. Cucu nan fiang khawh deuh lai lo ca hin tlawmpal tein ka van kal bang la mu. Asinain kannih zute le vate cu kan zawn a kan ruattu an um ti lo ti an ti. Hihi zoh hmanh u, nan rak ruah lai mu. Kha ruat hmanh u. Nan ruah ding maw? Ti le rawl an cinthlakmi hna zong kan ei kho ti lo an ti. Timi hi ruat hmanh u, ruat hmanh u. Zei bantuk lungthin dah an neih timi te kha na van hmuhpiak kho hna maw? Na van ruahpiak kho hna maw? Timi te kha hal kan duhmi hna si. Cucu rak ngai hmanh u, rak ruat ve hmanh u, na hmuh ning, na ruah ning kha rak zoh hmanh. Cucaah ti le rawl an cinthlakmi hna zong kan ei kho ti lo an ti. Tuah hmanh u, hi zawn te hin kannih cu ti kannih cu zute le vate cu ti kan zawn a kan ruattu an um ti lo ti an ti cu mu. Cucaah Bawipa nawl kan ngaih lo tikah hin Bawipa duhning kan nun lo tikah hin khua le ram ah ṭhut le dir khawh si lo. Kan dawi hna la ti bak si, nan zaam la ti bak si. Cucu el khawh lo ti nan i theih ko lai. Cucaah cun nan zaam lai ti bak si i cu zaam tikah cun zeidah si? Cu a zaammi minung hna cu ralzaam tiah ti si. Ralzaam cu kan hei dawi hna i bia kan zoh hna, kan bawmh hna i ti le rawl te cu an ei, an ding, an ding kho. Asinatein zoh hmanh u, Bawipa nih ka lungthin chung a rak ra colhmi cu zeidah ra ti si cun zute le vate cu zoh hmanh u, zawn ruattu an nei ti lo. Tuak hmanh u mu. Cu tikah cun mipi kha an zaam tikah khua le ram a zaam a chuah tikah cun zute le vate kha hlan ah cun khuapi chungah minung kan um tikah hin vei inn pawng lo dum lo a phunphun thingram thingkung tangah siseh a phunphun in ramlak siseh cinthlakmi phun zakip kan nei. Khua kan chuahtak lo a si ahcun cinthlakmi tampi hmun kip ka kip ah kan cin hna. Kan tuh hna. Inn pawng dum ah a phunphun thei, a phunphun a tlaimi, rimthaw, vaca rimthaw, an dawp khawhmi, an ei khawhmi, zute le vate ca tampi kan cin khawh hna. Kha ruat hmanh u, ruat hmanh u. Cu tikah cun kan chuahtak hna tikah cun zeidah si ti cun mangṭam a tlung ve, mangṭam tlung ve. Zute le va ca, vate ca hmanh ah mangṭam tlung. Zei ruang dah zute le vate mang a ṭam ti si ahcun cu vialte ti le rawl kong ah khan kan ruahpiak kho ti hna lo. Bawipa nawl ngai lomi nih cu kan ruahpiak kho ti hna lo. Cucaah cun ti le rawl ah mang an ṭam ve cang timi kha nan theih khawh lai. Cun an lungthin cu kan zawn a kan ruattu an um ti lo ee ti an ti tikah cun zei lungthin dah na hmuhpiak hna? Bawipa nih ka lungthin chung a ratter colhmi cu zeidah si ti si ahcun zeidah um ti si ahcun ka lungthin ah a rami cu zeidah si ti si ahcun harnak ṭha tein rak ngai hmanh u mu harnak a kan petu hna le ti kan zawn a kan ruat lotu hna hi ti Bawipa nih zeitik ah dah kan phu a kan hlampiak lai tiah an ti. Kha tuah hmanh u. Cucu ṭha tein rak ruat ve u, rak ruat ve u. Cucu ka lungthin chung a rami mu, a rami nang teh na hmuhmi ruat hmanh u. Ṭha tein hi kong hi rak ruat u. Ruah, ruah caan, Bawipa na rian ṭuan ning, Bawipa nawl kan ngeih lo hi zei hna dah an rak chuak i zei hna dah kan hmuh khawh timi tiang kha kan hmuh piak khawh hna lo timi tiang rak ruat hmanh u, rak ruat hmanh u. Hi Thantlang ral a zam tikah hin Thantlang ram ral a zammi minung cu kan bawmh hna i kan zohkhenh hna i ei te cu an ding kho, an ei in ding kho. Asinain zoh hmanh u, Bawipa nawl ngeih lo ruang cu khua le ram nih a chuahtak tikah cun zeidah ra ti si ahcun kan cinthlakmi vialte an stop dih. Cinthlakmi vialte ramtang ah, ram ah, lo ah siseh, dum ah siseh, a phunphun kan cinthlak vialte kan stop dih. Zohhmanh vate nih dum chung i inn pawngkam i dum kan tuhmi hna rimhmui a rak paumi kha ṭukmaṭak tete a ummi vialte hna kha an dawp an ei kha vialte hna zong kha an hmu kho ti lo. Tuah hmanh u, tuah hmanh u. Cu vialte hna cu an hmu kho ti lo i an rawl ṭam, an rawl ṭam, mang a ṭam ve. Tuah hmanh u mu. Minung hi Bawipa nawl kan ngeih lo ah si ahcun, Bawipa nawl kan ngeih lo ah si ahcun zeidah si? Zulte le va tiang kha mang a ṭam i minung zong kha mangṭam ah chuah si. Harnak nganpi chungah tlak si ko. Cucaah cun zeidah um ti si cun hi Bawipa nawl ngeih lo ruah chung i a chuakmi thil hna hi kan hngalhthiam si ahcun Bawipa nawl ngeihnak lei i thim hau. Bawipa nawl ngeihnak lei ah khan kan Bawipa nawl kan ngeih lo hmanh ah kan kir hau cu, kan. kan kir hau. Bawipa sinah sual ngaihchih kan kir hau. Kan zulhmi lam ṭhalo kha mertak in Bawipa sinah ngaihchih kir ṭhan a hau. Cuti kan kir ṭhan si cu Bawipa nih a kan remh ṭhan lai i kan hmunhma te zong a kan chiah lai i zu te le va te zong khan hnangam tein an um ṭhan hnga cu. Cucaah cucu nihin ah hin kan thei kho rih lo cu tuak hmanh u. A kan hruaitu hna te pastor Khrihfabu hna tuak hmanh u. Zei ruang ah dah hi a chuah tim pawl kha nan theih khawhnak ning kha kan rak chim hna lai i zoh hmanh u law cucu a si khawh chung rianrang kan van kal hna la zu te le va te kong hmanh ah khan nan lung a hong fim ngai la tiah khan zumhnak ka van nei. Zu te le va te hi zei hme an si e zu te le va te kong te hna cu kan chim kan rel le nan ti lai natein nawl kan ngeih lo a zeitindah a chuah zeitindah an ton ve timi te kha atu cu nan lung te kha a hung fim deuh cang lai timi zong kha e, kan mifim thiam hna zong e, van i theihter hna Khrihfabu pastor hruaitu hna zong kha van i theihter hna ka van duh cun ṭha tein ruat hmanh u. Zoh Bawipa nih a cawnpiakmi cu zei bantuk minung hi dah Bawipa mithmuh ah miṭhalo le Bawipa a huammi cu an si timi kha kan rak chim lai. Baibal zong kan chim lai. Mah cucun a sining te zong kha kan van chim hna lai. Kan i hngalh khawhnak dingah Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng vialte hna rak ngai u. A bik in Khrihfabu chung a lutmi evangelist Pathian pennak thawngṭha chimmi hna rak ngai hmanh u. Ka rak rel lai. A hramthawk tein a donghnak tiang ngaih khawh rak i zuam u. A bik in Pathian pennak thawngṭha a chimmi hna ngaihthiam nun, tangdor nun tiah a chimmi hna harnak kan tonmi chungin Thiang Thlarau nih bawmh dingmi kha a chim vialte hna ngaihthiam nun tangdor nun a chimmi Bawipa mithmai kawl a chim vialte hna ṭha tein rak ngai a bik in Kha cucu Baibal ca kan lak hmasa lai. Baibal ca kan lak lo si ahcun kan theithiam lai lo caah khan Baibal ca zong kan van rel hna lai i a tawinak tete khan kan rel hna lai. Cucu ka rak relmi kha e, kan hnu zarh zong khan a van tel hna i sihmanhsehlaw e, cucu kan van rel chih rih hna lai i chim ning a dang te zong khan a hung um i hi zawn te hi rak ngai u law siangpahrang siangpahrang pahnihnak A ngan pahra chung te kha tlawmpal kan van chim lai. Cucu zeidah si ti cun Ahab innchungkhar kong te kha kan van peh ṭhan rih lai. Cucaah Ahab tefa Jezreel i a tang rihmi paohpaoh a mi ngan vialte hna le a hawikom ṭha hna le a tlangbawi hna kha pakhat hmanh tang loin Jehu nih a thah dih hna timi kha kan hmuh. Cucu Bawipa nawl a ngai lomi hna, Israel mi a sualtertu hna kha Ahab innchungkhar hrawh dingah khan Bawipa nih Jehu kha chiti thuh i cucu a hrawh dih hna timi kha a hawikom ṭha vialte zong kha a thah dih a hrawh dih hna timi kha kan hmuh. Cun a ti, Bawipa nih Jehu cu ka mit hmuh ah a dikmi kha ṭha tein na tuah i a ti. Ka lung chungah a um ning dihlak in ti Ahab innchungkhar ah na tuah caah na fapa hna cu ti chan li tiang in Israel bawi ṭhutdan cungah an ṭhu lai tiah a ti timi kha nan hmuh lai. Hihi Bawipa na ka cawnpiak ve. Cucu a cawnpiakmi kha cu zei kan ti lai mah khan cun nan van theihthiam ko lai i cun Jehu cu Bawipa Israel Pathian nawlbia kha ti hika zawn te mu kan i zohchun dingmi mu kan i zohchun mi Jehu kha a donghnak tiang khan Bawipa nawl ngaih kha a lungthin ai seh chih lo timi kan hmuh lai. Cucu ka van rel chih bang ko lai mu hika zawn te Bawipa kan i zohchun dingmi Jehu cu ti Bawipa Israel Pathian nawl bia kha ti a lungthin a dih umnak in zulh awkah aa ralring lo. Jeroboam nih Israel mi a sualternak hna a sualnak kha a pialtak hna lo timi kha kan hmuh. Asinain Bawipa mithmuh ah tuah a duh ning tein Jehu nih Bawipa duh ning tein a tuahmi pa si i na, na fapa hna cu chan li tiang bawi ṭhutdan an ṭhu lai timi kha a ti i asinain a dongh tiang ngaih lomi kha kannih cu zeidah si a dongh tiang ngaih ding kha Bawipa na kan cawnpiak. Cucaah hi kong te hi Bawipa na ka cawnpiak a mak tuk. Sinatein cucu kan ca khan nan caah Cucu santlaihnak kha a nei tuk lem lo i cucaah cun cucu kan van chim rih la lo i Chanrelnak pahnihnak kan van peh lai. Bawipa nawl ngai lomi hna maw atu naite kha siangpahrang pahnihnak a ngan pahra chung kha cu a hung si. Chanrelnak pahnih pahnihnak te pahnihnak chanrelnak a ngan 19 chung kha kan van chim bang rih lai. Hika hi zeidah si ti si cun Bawipa nih thla ka cam lio i a ka chawnhmi cu si ti. Profet Jehu nih khan ti Bawipa nawl ngaimi Jehoshaphat kha vai ah a sik i ralrinnak a pek timi kha mi hihi thla ka cam lio ah Bawipa nih a van ka chawnhmi a si. Cucaah cun ṭha tein evangelist a bik in Pathian pennak thawngṭha a chimtu hna, ngaihthiam nung tangdor nun a chimmi hna, Bawipa mithmai kawl, Pathian pennak kawl cu tiah heh chat a aumi hna a chimmi hna, Pathian pennak kawl cu lungthin dihlak in kawl hau tiah a ti i fel tein kawl hau a tim vialte hna ṭha tein rak ngai u timi te kha cah kan duh hna. Cucu rak ngai hmanh u law Jehu nih profet profet Jehu nih ti Bawipa nawl ngaimi Jehoshaphat kha a siknak le ralrin a peknak kha nan hmuh lai i Jehoshaphat cu zeidah a ti ti si ahcun Jehoshaphat nih khan miṭhalo cu ti bawmh i Jehu nih a timi cu miṭhalo cu bawmh i Bawipa a huammi hna cu dawt awk a si maw? Hi ruangah hin nangmah cungah Bawipa thinhunnak cu a chuak cang, tiah a ti. Hihi Bawipa nih a chawnhmi si. Bawipa nih a chawnhmi cu Pathian pennak thawngṭha a chimtu hna hi zawn hin ralrin peknak kha cucu Bawipa nih a chawnhmi kha hong si i zoh hmanh u. Bawipa nawl a ngaimi pa Jehoshaphat kha khua chungin Bawipa na duh lomi a chirah te hna a hlonhtu si. Amah kha Bawipa nih duh lo ning in nun vialte kha a hlonhtu a si i mah cun khua le ram chung zongah khan Bawipa nih a duh lomi thil kha a hlotu pa a si. Cu tikah cun mi ṭhalo kha a bawmh. Mi ṭhalo bia kha a ngaih, a dawt. Dawt ti cu a bia ngaih tinak si cu mu. Mi ṭhalo pa kha a bawmh i a bia ngaih. Cucu dawt si. Ca nan hmuhmi cu mi ṭhalo bawmh a ti, dawt ṭai si maw ti sinain mi ṭhalo bawmh a bia ngaih awk a si maw timi kha Profet Jehu in Bawipa nih ralrin peknak kha si i asinain anih cu khual ram chungah Bawipa nih a duh lomi a hlomi pa a si, a thianhmi pa si tikah cun asinain a ti. Cu tikah cun ti ṭhanmi cun asinain ti Profet Jehu nih a timi cu asinain Asherah hna cu ti ram chungin na hloh hna i ti Pathian kawl kha na lung in naa seh chih caah nangmah chungah ṭhatnak tlawmpal cu hmuh a si tiah a ti timi kha kan hmuh. Cucaah cun hika zawn te hin Pathian pennak thawngṭha chimmi hna ṭha tein rak ngai hmanh u. Bawipa ka duh ka daw timi hna nangmah chungin Bawipa na duh lomi kai thenh hei ti ve law Jehoshaphat bantuk cun asinain na ruah dingmi te kan rak chim thluahmah te lai i ram chungin Bawipa na duh lomi a hlomi pa na si lo, a thenhmi pa na si rih lo. Cun cucu van um rih seh, nan van theih ti lai, kan van rel thluahmah te lai i cu tikah cun zeidah si ti ṭhatnak tlawmpal cu hmuh a si tiah ti. Jehoshaphat cu ti Jerusalem ah khan khua a sa timi kha nan hmuh lai. Cucaah Bawipa nawl a ngaimi pa nih a tuahmi hi rak zoh u. Evangelist Pathian pennak thawngṭha chimtu hna, ngaihthiam nun tangdor nun a chimmi hna, ṭha tein rak ruat hmanh u. Jerusalem ah khua sa ti cun Beersheba in ti Ephraim tlangram tiang mi hna sinah khan ti a kal i ti an pupa hna Pathian Bawipa sinah Bawipa sinah khan ti a ratpi ṭhan hna timi kha nan hmuh lai. Kha tuak hmanh u mu, Bawipa nih a chawnhmi pek ding a chim ding a pekmi pawl kha rak ruat thliam mu. Judah ram chung i ti Judah ram chung i kulhmi khua dihlak ah khan ti khua khat hnu khua khat in biaceihtu a chiah hna i ti nan tuahmi kha ṭha tein ruat u ti nan biaceih mi cu ti minung caah si lo i Bawipa caah a si. Bawipa ṭihnak cu nan cungah um seh, nan tuahmi kha i ralring u tiah ti hna. Cucu evangelist Bawipa rianṭuantu hna ruat hmanh u, ruat hmanh u. Cun Profet Jehu nih Bawipa bia chimh tikah khan anih cu ralṭha tein mi sinah kal i zoh hmanh u, bia cah thluahmah hna, khua khat hnu khua biaceihtu a chiah hna i zeitindah a chiah hna timi kha ruat hmanh u. Kha cucu nan kal ve dingmi a si nain kha cungah um seh, nan tuahmi kha i ralring u. Bawipa sinah cun biading merh duhdenh ngeih siseh, ziknawh siseh a um lo tiah a ti timi kha cucu a chiah hna. Cun cu hlei ah a ti, ngai hmanh u, ngai hmanh u, a biapi tuk. Cu hlei ah Jerusalem ah Jehoshaphat nih ti Levi mi tlawmpal, tlangbawi tlawmpal le Israel mi innchungkhar hna lu tlawmpal kha Bawipa ca i biakhiahnak tuah awkah le ti i ti elmi bia kha ceih awkah a thiah hna timi kha nan hmuh lai. A thiah hna. Cun nawl a pek hna i ti kha nawl a pek hna i Bawipa nawl ngeihnak a nawl a pek hna cu ruat hmanh u, nawl a pek hna i ti hi bang in Bawipa ṭih bu in ti zumh awk tlak tein nan lung dihlak in nan tuah lai tiah ti hna. Mah cun khuazei khuami hmanh thisen chuahnak kong ah siseh, nawlbia le phungbia le nawlbia kong ah siseh, an bia nan sin an phak tikah annih nih Bawipa hmai ah ti ṭha tein ruat hmanh u, hika zawn te ṭha tein ruat cang hmanh u. Annih nih ti Bawipa hmai ah mawhnak an tonnak hnga lo le a ti. Mawhnak an tonnak hnga lo le ti ngai hmanh u. Evangelist Pathian pennak thawngṭha chim hna ngai hmanh u. Mawhnak an tonnak hnga lo le a ti. Nan cung le nan unau hna cungah thinhunnak a tlunnak hnga lo nannih Nannih nih ti annih cu nan rak cawnpiak hna lai ti bak cu cu tuah hmanh u, tuah hmanh u. Evangelist Pathian pennak thawngṭha chimtu hna, ngaihthiam nun, tangdor nun a chimmi hna nan pek thluahmah lai. Atu hi Bible ca kan rel dih in kan chimh hna lai rih in. Cucaah cun cu vial hmanh cu nan pemh cang men lai. Zoh hmanh u, nan unau hna cung le nanmah cung i mawhnak, Bawipa thinhunnak, mawhnak a tlunnak hnga lo ti bak si cu. A tlunnak hnga lo ti annih cu nan rak cawnpiak hna lai ti bak si cu. Cu bantuk cun ti nan tuah lai i mawhnak nan tong lai lo ti bak si. Ṭha tein ruat hmanh u, ruat hmanh u. Kan i ralrin a herh tuk cang hi. Kha tuak hmanh u. Ha. Mawhnak nan tong lai lo. Ralṭha tein tuah u law Bawipa cu miding mi hna sin ah cun um ko seh tiah a ti. Kha tuak hmanh u. Hi Bawipa nih chim ding aa pekmi cu si cu. Kha cucaah cun hika zawn te ka nolh ta lai. Hi biafang te hin nan pep sual lai lo. Zoh hmanh u law hika zawn te hin um u. Ka ngaihpiak hmanh u mu. Mawhnak an tonnak hnga lo a ti cu. Zoh hmanh u, annih nih ti Bawipa hmai ah mawhnak an tonnak hnga lo le a ti. Nan cung le ti nan cung le a ti hna, nan unau hna cungah thinhunnak a tlunnak hnga lo nannih nih a ti, annih cu nan rak cawnpiak hna lai tiah ti. Cu bantuk cun ti nan tuah lai i ti mawhnak nan tong lai lo tiah a ti hna. Bawipa nawl a ngaimi pa Judah siangpahrang Jehoshaphat nih a ti hna. Kha tuah hmanh u, tuah hmanh u, cucu a ti hna kha, mawhnak an tong lai lo ee tiah ti. A si ahcun Pathian pennak thawngṭha chimtu hna, ngaihthiam nun, tangdor nun a chimtu hna ṭha tein kan ruah cang hna lai. Ṭha tein kan ruah cang hna lai. Kha tuak hmanh u, Bible cu kan rak rel cang hna. Asiahcun Bawipa nih chim ding a pekmi cu zoh hmanh u. Miṭhalo le Bawipa a huami cu mi zeidah an si? Kha evangelist Bawipa miṭhalo le ti Bawipa huami cu mi zeidah an si? Theih hau, theih hau. Kha theih hau. Kha cun nan ka leh dingmi cu zeidah si ti si ahcun Bawipa nawl a ngai lomi hna, Bawipa mithmai a kawl duh lomi hna nan ti lai. Cun Bawipa rian a ṭuan duh lomi hna nan ti lai. Cun zeidah nan ti rih lai? Bawipa bia in a nung lomi hna, Thiang Thlarau lamhruainak in a nung, nung loin kanmah minung lungthin nih a duh ning in a nungmi le a tuahmi le a zulmi hna le Pathian dang a biami hna le siasal a biami hna nan ka ti lai. Bible i ummi te kha nan ka ti lai. Zoh hmanh u, zoh hmanh u. Bawipa nih miṭhalo le a ka huami hna cu mah hna hi an si ko, a ti. Kha cu si ahcun ṭha tein evangelist Pathian pennak thawngṭha chimmi hna nanmah ralrinnak bak si cang. An ka Bawipa nih a pekmi si ca hin zoh hmanh u. Pathian pennak thawngṭha a chimtu hna Evangelist hna ngai hmanh u, Bawipa nih miṭhalo le a ka huami hna cu ti Lai miphun, Chin miphun hna, Khrihfabu pastor hruaitu hna le mipi hna hi an si a ti kha ruat cang mu. Kha evangelist Pathian pennak thawngṭha chimtu hna ngai hmanh u, ngai hmanh u. Zoh hmanh u, Bawipa na chim ning a pek pawl kha fiang tein kan ram kong ah ka chim cang la mu. Khrihfabu kong ah a si ahcun rak ngai rih ka chim rih lai. Bawipa nih miṭhalo le a ka huami hna cu Lai miphun, Chin miphun hna, Khrihfabu, pastor hruaitu hna le ti mipi hna hi an si a ti. Kha chim ding ah a pekmi mu. A pek rihmi, a pek rihmi rak ngai rih u, a di rih lo. Chim ding ah pek rihmi cu zeidah si ti si ahcun Ahab innchungkhar Bawipa nawl ngai lomi mu Ahab innchungkhar Jeroboam innchungkhar Baasa innchungkhar Manasseh innchungkhar lam kha an zul e tiah a ka chimh a ti rih kha cucu chim ding a pek rih mu kha tuah hmanh mi ṭhalo le Bawipa a huammi cu mi zeidah kan ti kha evangelist hna ngai tuah u. Khrihfabu pastor hruaitu mipi hna an si tiah Bawipa nih ti. Cucaah cun ralrinnak Bawipa nih a kan pektermi rak ngai hmanh u. Nan theih dih hau. Evangelist a hme tuai i a lu tiang nan theih dih hau. Nan theih dih hau. Tutan Bawipa nih a kan chawnhmi hi. Cun Lai miphun, Chin miphun hna zong nih a hme bik ngan bik tiang ramchung ramleng nan theih hau. Zei ruang dah harnak kan cung a tlun? Kan hngalh bal lomi thil tiang hi an chuah. Kan ruah khawh lomi tiang pakhat hnu pakhat an chuah timi nan theih khawh hau. Zei ruangah timi khuazei in dah ai thok timi nan theih khawhnak dingah kha cun kha Basa lam Ahab, Jeroboam, Basa, Manasseh lam a zulmi an si tiah chimh rih cu mu. Cun zeidah si? Zei thei lomi hna kha ti an sualter hna, sualnak chungah an luhpi hna tiah ti rih. Cucaah cun rak ngai u, Bawipa bia hi ngai u. Zei thei lo ti khan sualter hna i sualnak chungah an luhpi hna. Cucu kha tuak hrim mu. Mei hi a bik in evangelist Pathian pennak thawngṭha chimmi Khrihfabu chung a lutmi hna mu a bik in mu a bik in nan theih dih bak kha nan theih dih bak kha kha cucu mi an sualter hna sualnak chungpi an luhter hna e tiah ti Bawipa nih an ka hlawt ti Bawipa nih an ka hlawt i ti Pathian dang a biami an si a ti aho ti Khrihfabu pastor hruaitu mipi nih an ka hlawt e tiah ti cu kha tuak hmanh. Pathian pennak thawngṭha chim hna ruat hmanh ruat hmanh ruat hmanh kha asiah cun asiah cun asiah cun evangelist hna ngai hmanh u Pathian pennak thawngṭha ka chim a timi hna mu ka chim a timi hna tangdor nun ngaihthiam nun ka chim a timi hna ngai hmanh u. Khrihfabu pastor hruaitu le ti mipi hna hi zum lotu an si lo timi hi theihter kan duh hna. Zoh hmanh u, kannih nih cun thawngṭha kan chim tikah Pathian pennak thawngṭha kan chim tikah a caan kan zoh thiam lo i Khrihfabu chung kan luh tikah hin tangdor nun, ngaihthiam nun kha Bawipa mithmai kawl, Pathian pennak kawl, Pathian pennak chungah zeitindah kan luh khawh lai timi mithmai kawlnak kha kan chimh kan cawnpiak hna. A si ahcun Bawipa na timi cu zeidah si ti si ahcun kha tuah hmanh law Khrihfabu pastor hruaitu hna le mipi hna nih an ka hlawt ti cu tuah hmanh an ka hlawt ti cu ka bia an ngai lo ti cu Pathian dang an bia ti cu zumtu kan i ti fawn cu zumtu kan si an ti fawn ko cu. Cucaah cun hal hna law zumtu si loin kha zum zum lotu an si lo ti hal hna law zumtu Pathian fa kan si an ti ko lai. Tuah hmanh Pathian pennak thawngṭha chimmi hna ngai hmanh u, ngai hmanh u. Zum lotu kan si lo, zumtu kan si, Pathian fa kan si an ti ko lai. Cucaah cun Khrihfabu pastor hruaitu hna hi Bawipa nih ka lam i a tlaumi, a ka hlawmi, Pathian dang a biami, ka bia in a kal lomi, Thiang Thlarau lamhruainak a kal lomi, hi mi hna hi ti miṭhalo le a ka huatu cu an si a ti. A si ahcun ngaihthiam nun, tangdor nun na cawnpiakmi hna hi na ruat bal maw? Ruat hmanh, ruat hmanh. Bawipa mithmai kawl nun Pathian pennak hi fel tein kan kawl awk si tiah kan chim kan cawnpiakmi hna hi biatak si maw timi te hi ruat hmanh. Biatak hi Bawipa nih a hmanmi biatak a chimmi khi biatak kan ti tawn. Sinain biatak in Satan na kan thlen lengmang. Tuak hmanh u. Cucaah cun zumlotu Pathian fa kan si an ti ko lai. Hi mi hna nih hin ti ka bia an ngai duh lo i ti an ka hlawt i an sual a ti. A si ahcun ngai hmanh u, tangdor nun le bawi Bawipa mithmai kawl nan chimhmi hi nan ruat bal maw timi te kha rak ruat rih u law. Cun ramchung ramleng a ummi hna nih ti harnak phunphun kan tonnak a ruang cu Khrihfabu pastor hruaitu hna le mipi hna nih kan sual ruangah a si tiah Bawipa nih a ti. Cucaah Khrihfabu chung kan luh tikah kan sual kan palhnak le kan zulhmi lam ṭhalo hna hi kan i chimh kan i cawnpiak awk an si lo maw timi te kha theihter kan duh hna. Pathian pennak thawngṭha chimmi hna kan sual kan palhnak hna le ti kan sual kan palhnak hna hi ti fiang tein kan i chimh kan i cawnpiak awk an si lo maw timi te hi theihter kan duh fawn hna. Cun Bawipa sinah sual ngaihchih in kan kirpi hna awk an si lo maw? Cun ngai hmanh cun ngaihthiam nun, tangdor nun le harnak kan tonmi kip ah nunzia kan thiam nunzia kan thiam lai. Khrihfabu chung Khrihfabu chung kan luh tikah kan sining in Bawipa biatak kan chim lo. Hmunhma ti maka zawn tein nan theih ka chimmi nan theih tawn ko si ahcun hmunhma ruangah hin vei ah Bawipa bia hi kan chim tawn. Hmunhma phaisa te phaisa ca lawng khan Bawipa bia kan chim tawn timi kha nan theih ko lai. Cucu Bawipa nih kan chim ter lengmang zeidah si? Zeitluk in dah kan sual cuahmah lio ah hin khual rampi tiang na ton tiang ah hin ngaihthiam nun le tangdor nun cu biatak lei ah a kal kho maw? Na luhnak hmun le hmai hi Bawipa nih cun miṭhalo le a ka huami a ka hlawmi an si ee. Pathian dang rian a ṭuanpiakmi an si ee. Keimah lamhruainak in a zul lomi, ka bia ngai lomi, ka bia kaltak i anmah duh paoh minung lungthin duhnak a kal paoh cu a ka hlawmi an si. Ka ta an si lo tiah a ti. Miṭhalo an si, a ka huatu an si tiah a ti cuahmah lio ah hin ngaihthiam nun le tangdor nun le Bawipa mithmai kawl cu biatak ah man na ruah timi kha rak ruat, rak ruat. Biatak na ti si cun na palh bak, na palh bak. Zei ruang ti Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi kha a rak si nain kanmah he kan sining Bawipa biatak kha. khan na cawnpiak lo caah khan kan ralpa Satan nih hi zawn hin hlennak si cu hlennak khakha nan theih khawhnak dingah cucaah cun hmun le hma phaisa tuah khan nan kal timi kha theihter kan duh hna. Hmun le hma phaisa ah cun zeidah si ti si ahcun kan si lo ning in Pathian bia Bawipa Jesuh bia zong kha Satan nih lak lai a lak lai. Cucu nan tlai kho ti lo nan tlai kho ti lo. Cucaah cun hi ruangah hin ti nanmah cungah Bawipa thinhunnak a alh cang. Hi ruangah hin nanmah cungah Pathian pennak thawngṭha a chimtu hna cungah hin Bawipa thinhunnak a chuak cang ee tiah a ti. Cucu ka thlacam lio ah Bawipa nih a ka chawnh ṭhanmi cu hi Ahab innchungkhar pawl, Baasha innchungkhar, Jeroboam innchungkhar pawl kong kha kan hnu zarh ah ka chim i cucu a tling rih lo caah Bawipa nih ka thlacam lio ah ka chawnh i cucu evangelist ralrinnak na pek hna lai i Pathian pennak thawngṭha ngaihthiam nun tangdor nun a chimmi hna keimah mithmai kawl a chimmi hna hi an nunning hi Khrihfabu hi a ka huami le a ka huami miṭhalo le a ka huami cu an si ca hin ka bia ngai lomi a ka hlawmi an si Pathian dang a biakmi hna sin hin sual ngaihchih kirpi ding hi a si lo maw timi kha Bawipa nih a ka chawnhmi cu a si. Cucaah cun rak thei u, rak thei u kha cu a ti cu mu kha hi ruang hin nan cungah Bawipa thinhunnak a chuak ve cang cu. Cucaah cun Khrihfabu chung a ummi hna nih ti an tuahmi an nunning Bawipa bia in an kal lo ning te democracy in an kal na anmah duh ning in te anmah duh ning in khi zei kan ti la mah hi vialte hna hi democracy an kal ding te hna hi nan hrawhpiak duh hna lo cu mu nan hrawhpiak duh ti hna lo. Kha tikah zoh hmanh u, daithlang pi in nan cawnpiak hna cu. Hihi ruat ruah a za cu Pathian pennak thawngṭha nan rak kan chimh lio ah khan mah kha te kha nan tlai kho bal lo atu tiang ah hin kum thong hnih le kum 20 le kum khat tiang khan kha tiang ah khan Pathian pennak thawngṭha kha nan rak aupimi kha Bawipa nih a kan thlahpiak i asinain lenglang in Bawipa nih a langhter hnuah khan nannih cu nanmah kal tawn ning nan kal peng. Khrihfabu minung hi zeitluk in dah langhngan in Bawipa an hlawt cangmi kha nan mit nan a chimh i mah cucun nanmah kal ning peng in Jesuh nih Pathian pennak thawngṭha chim tiah nan ti i Jesuh nak in a fim deuhmi ah mah cun Jesuh nak in a ṭha deuhmi bantukin Pathian pennak thawngṭha nan chim cu. Khakha rak ruat hmanh u, rak ruat hmanh u. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun nan sual ngaihchih u, Pathian pennak chung nan lut kho la lo ti bak si. Tampi chim kan chim manh si kan chim rih lai. Rak ruat hmanh u. Kha cucaah cun daithlang pathlawk pi khan Khrihfabu chung nan lut nih nan chim. Kan sining hoih biatak selo pi khan kan ralpa Satan nih kan rak chim cang kha. Khrihfabu chung a lut khomi paoh cu kan ralpa Satan nan teimi hna ka ti ahcun Satan khi ka ṭhawl a chuak ko nan ti hoi lai i nan tlai kho bal la lo, nan tlai kho bal la lo. Cunak cun zum law te kan ralpa Satan nih a ka ton le khuachia hna nih an ka ton i Khrihfabu hi kan duh paoh rian kan ṭuannak center kan hmanmi si an ti cu. Cucaah cun cu kan center i kan hmanmi le kan tuahmi thil vialte a chim lo ding paoh kha kan auh hna, rian kan ṭuan, rian kan phawn ti cu. Cucaah cun Pathian pennak thawngṭha ka chim te hmanh law khuachia ka ṭhawl a chuak te hmanh law kan ralpa Satan nih an hlen ko cu, an hlen ko cu. Zeitluk hmanh ka ral ṭha ti u law Bawipa Jesuh nih a chimmi kha kan chim te ko hmanh law kan ralpa Satan daw Khrihfabu hi kan control i center kan hman i hihin rian kan ṭuan ti bak cu. Cucu nan theih khawh ko la cu, nan theih khawh ko lai. Kha caah khan Bawipa nih a ka chawnhmi kha hong si mu, ṭha tein rak ruat hmanh u, rak ruat hmanh u. Cucu khuachia hna zong nih Satan zong nih a kan ton tikah hin kan chim kan relmi kha si. Pathian pennak thawngṭha te ka chim a timi hna ngai rih hmanh u. Luka, Luka, Luka a ngan 19 te a ngan 19 45 46 te kha rak ruat hmanh u rak ruat hmanh u. Bawipa Jesuh kha biakinn chungah a luh tikah khan zeidah a tuah ti si ahcun chawdawr pawl kha a ṭhawl hna timi kha nan hmuh lai. Kin cu thlacamnak inn a si, a si lai a ti. Asinain nannih nih cun ti mifir thuhnak kua ah nan ser cang a ti hna. Rak ruat hmanh u. Atu nai kan ralpa Satan nih a ka tonmi le khuachia hna nih an ka tonmi an ka chimhmi kha na van zumh khawhnak dingah mu na van zumh khawhnak dingah khan kha Bawipa Jesuh nih biakinn chung a luh tikah chawdawrnak hmang hlah kin cu thlacamnak inn salai tiah aa ṭial ziah nannih nih cun mifir kua thuhnak nan hman ṭung tiah ti hna kha van fonh cang tuah. Kan ralpa Satan nih a ka tonmi le khuachia hna nih an ka ton an ka chimh i kan chimhmi hna hi nan zumh khawhnak dingah kha rak rak fonh tuah u rak fonh tuah u. Mifir thuhnak kua nan hman ti chawdawrnak hmun nan hman ti nihin ah Khrihfabu hi phaisa kawlnak pe nan hman cu chawdawrnak chawlehnak hmun pe nan hman ko hi. Hi kan chimh hna biatak kan sining kan tuahmi khan kan chimh hna tikah hin kei cu nan ka huat cu. Pathian pennak thawngṭha an hlengtu hna zong hmanh u nan sining nan sining kha chim loin Bawipa na duhmi kha hi tluk sualnak pi mit ṭhalo tiah Khrihfabu cu mit ṭhalo a ka huami a ti lio ah hin vancung pennak thawngṭha Bawipa mithmai kawl chim cu nih a chuak tuk cu an ti ko la cu. Kan ralpa Satan na zeitluk in dah rian an ṭuan timi kan chim cuahmah ko cu. Ha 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 an ti la zei bantuk na chim zongah Bawipa mithmai kawl ti zong ha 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 an ti ko la. Khuachia aw na theih cun cucu si ko. Cucaah cun zoh hmanh u Lai miphun Chin miphun hna nih Khrihfabu chung hi ti chawdawrnak hmun phaisa kawlnak hmun ah kan hman bak kan hman bak mifir thuhnak kua kan hman cu thei u. Nihin ah cun vei mifir thuhnak kua an ser ti mu vei ah khan khuaruahhar simi cu vei ah keimah hrimhrim zong nih ka van theih colhmi cu zeidah si ti si cun Bawipa nih hin kan sualnak le pastor evangelist kong hi khua le ram kong hi Bawipa nih a chimter i biatak te ka van au i an min tiang zong ka van chim hna tikah cun cucun evangelist Pathian rian Pathian pennak thawngṭha a chimmi pa nih a rak ka timi cu zeidah a rak ka ti ti si cun hi pa cu khuachia nih a hman e tiah a rak timi cucu a rak ka ti i cu a ka timi cu nai ah khan zoh hmanh u zeitluk in dan tlau timi ralrin peknak zeitluk dan daithlan timi hi theihter kan duh rih hna. Cu pa nih cun ai thawh i Norway ram a rak phan i kha naite a rak phan i zeidah tuah ti si cun Bawipa nih a timi cu zeidah ti ti si mi ṭhalo le a ka huami cu Khrihfabu pastor hruaitu mipi hna an si e tiah ti. Keimah bia ngai loin a ka hlawmi keimah bia in kal loin democracy in keimah duhning kal loin anmah duhning paoh khua sami mi ṭhalo a ka huatu cu an si e a ka hlawmi an si e tiah a timi hmun ah a lut i ai thawh i ah nan zum ahcun hell nan tla la lo hei ti ko hna ka hell ah tla nan tla la lo tiah ti cu cucu kan ralpa Satan aw bak si cu aw bak cu theihter kan duh hna. Nihin ah Pathian pennak thawngṭha a chimtu pa a si ve i minung nih an hman cuahmah an hman cuahmah an duh tuk minung nih. Cucu kan ralpa Satan nih a duhmi cu Khrihfabu chungah evangelist cawnpiaktu luhter lo ding kha kan ralpa Satan nih a duh lo. Nan luhter lo si ahcun nan ningzak lai nan mualpho lai ti hna. Kan ralpa Satan nih hin zeitluk in dah a hlen hna ti si ahcun evangelist cawnpiaktu na auh ve lo si ahcun hmaikum cu na auh ve lo si ahcun na mualpho la an ti hna. Cu tikah cun a si ahcun zeidah na auh lai an van ti hna tikah cun kut an thirter hna. Mah cun an duh paoh an lak a lakter hna. Zei ruang ti si ahcun duhmi paoh lak khan Bawipa nih damnak a pe hna la lo timi kha kan ralpa Satan nih a theih tuk. Cucu an ka chimhmi cu ha ca khan zoh hmanh u evangelist Pathian pennak thawngṭha ka chim timi hna na luhnak hmun hi zum lotu Jesuh kong a thei lomi si hna selaw na va chim awk si cu. Na luhnak hmun hi Pathian fa Ka si zumtu Bible ai tlaihmi a zummi kan si an ti caah hin sual ngaihchih in kirpi awk khi an si lo maw? Sual ngaihchih an sualnak fiang tein Bible in cawnpiak i sual ngaihchih Bawipa an hlawtnak, Bawipa lam an tlaunak, an tuahmi thil kip ah Bawipa nih a duhmi a si lomi kha fiang tein cawnpiak, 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 cawnpiak i Bawipa sinah kirpi in Pathian pennak thawngṭha ngaihthiam nun tangdor nun Bawipa mithmai kawl mah cucun kan tonmi harnak kong ah khan kan tonmi harnak mi cung i kan tonmi thil kip ah khan ngaihthiam nun tangdor nun hman khawhnak ṭhawnnak Thiang Thlarau nih a kan bawmh cio lai i cuti cun nun cawn thliahmah Bawipa mithmai kawl chin lengmang hmuh chin lengmang hngalh chin lengmang Bawipa Jesuh nun kha amah bantuk nun chin lengmang lo chin lengmang nun ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si lo maw? Nihin ah cun mithmai kawl Bawipa mithmai kawlnak lei khan kan chim tikah kan tonmi harnak kha sual ngaihchih kanmah sual ruangah harnak kan tonmi kha Bawipa ṭhawnnak tei kan timh cu Bawipa ṭhawnnak hman ding kha kan chimh kan cawnpiak hna cu Bawipa mithmai kawl kha kan chimh hna cu kanmah sual ruang cu i ngaihchih in kan sual kan palhnak fiang te i cawnpiak fiang tein Bible i i cawnpiak i cawnpiak i mah kha khan kan lung i fimter i Bawipa sinah kirpi in mah cucun Pathian pennak thawngṭha vancung pennak thawngṭha Khrih thawngṭha kha atu nan chim bantuk te khan kan lungthin dihlak ruahnak dihlak khan biatak te khan te kawl ding lungthin tak te khan kawl i Bawipa zaangfahnak pakhat hnu pakhat in kan hmuh khawhnak ding kha cawnpiak ding si cu. Atu cu ngaihthiam nun kan chim i kanmah sual ruangah ngaihthiam nun cu biatak si maw? Ruat u, ruat u. Kan sual ruangah a simi cu zeidah si? Kan sual ruang simi cu sual ngaihchih in kir a sualnak chimh cawnpiak i kirpi kha biatak a si. Cun asinain kan sual ruang kan tonmi thil kip hna hin ngaihthiam nun na ti si ahcun cucu biatak si lo si lo. Cucu nan pemh rih lo ca cu. Kha ca khan zeitluk in dah Laimi hi kan sual ti si cun vei ah tlawmpal te ka van chim ta lai. Ka pi nih ka pi nih a timi cu zeidah ti ti si cun Bawipa bia kha ka chimh tawn. Mit awng hlan kong hi kan chim lengmang awk si maw? Hi tluk i kanmah sual ruangah Bawipa nih a ka chimmi cu mit awng hlan hi Bawipa nih hmanmi Bawipa nawl kan ngeih lo caah Bawipa kan hlawt caah Bawipa bia in kan kal lo ruang hin kanmah sual ruang hin harnak kan tonmi si caah hin mit awng hlan kong hi a chiatnak hi kan chim ngam ding si maw? Tiah ka thimh ka pi cu ka chimhmi si. Cu tikah cun zeitindah kan ceih ngam? Hi tluk i kanmah sualnak lengluang hi kanmah sual ruang a simi tiah ka ti tikah cun a tlacam hawi sinah timi cu min awng hlan kong khan vai ceih hna la si cu ti kha rak ngai ve hna selaw min awng hlan chiatnak khan vai ceih la thlan cam lai a thihnak maw harnak tonnak a phunphun kha min awng hlan ṭhat lonak paoh khan va ceih la tinak kha tuah hmanh u zeitluk dah Laimi kan sual cu tikah cun min awng hlan chiatnak cu kei cu ka fa nih chim hlah seh chim hlah ka ti e kanmah sualnak leng luang hmanh hi tiah a ti e tiah a va ti hna a va ti hna tikah zeidah an tuah ti sia cun a sia cun min a tawinak mu min awng hlan chiatnak cu kan chim ti la lo i mah cu cun mi a thah khawh hna nak hnga lo va a vanlawng a rawk nak hnga a tlak nak hnga tiah thla kan cam hna lai kan chim lai i tiah an ti an leh cu mu kha tuah hmanh u. Cucu biafang cu van ruat hmanh u. Zeitluk in dah sual ngaihchih kanmah sualnak kha kan i cawnpiak duh lo ca hin zoh hmanh u. Cuticun thla kan cam cang cu. Cuticun rawl kan ulh cang cu Khrihfabu hi tuak hmanh u. Pathian pennak thawngṭha a chimtu hna kha zoh hmanh u. I ralring tuah u, ralring tuah u. Bawipa nih hin ralrinnak an pek hna hin hihi zoh hmanh u. Bawipa thinhunnak nan cung a chuak cang. Bawipa lei i sual ngaihchih kir dingah Bawipa biatak nan kirpi hna lo si cun zoh hmanh zeidah nan ton ve te lai. Pathian pennak thawngṭha chim hi a caan um cu. Zei bantuk minung dah kan si timi hi a caan um cu. Nan theithiam ko lo maw? Zum lotu Pathian Jesuh, Pathian Fapa Jesuh a thei rih lomi hna sinah cun Vancung pennak thawngṭha na va chimh hna awk kha si cu mu. Sinain miṭhalo le a ka huatu hna sinah tiah ti a ka huatu hna chungah nan luh tikah hin zoh hmanh u. Nan cawnpiakmi hi Satan hlennak men si cu. A duh tukmi, ai nuamh tukmi dawkaw biatak tein nan chim cu. Asinain zei ruang dah chim khawh ding te hin an ngaih khawh ding nan chim ti si ahcun hmunhma pakhat hmunhma luh khawh lo ding te phaisa ruang a si cu. Hi kan si lo nan ti cu rak ka chawn u, rak chawn u. Kan chimh rih hna lai fak deuh in. Cucu rak thei u. Cucaah cun zeitluk in dah kan sual, kan sual kan palhnak te hi ngaichih hna usih law Bawipa lei tein kir ko hna usih. Vei ah evangelist thawk in zeitluk in dah Bawipa nih ralrinnak an pek cang. Cucaah cun zeitluk in dah kan sual, kan i cawnpiak ning Pathian bia kan chimmi zong kha biatak an si lo timi zong kan langhter cang. Cucaah cun Bawipa sinah kir hna usih. Evangelist pastor, hruaitu umpi, Khrihfabu, kan sining vialte atu ka langhter cang. Hi ruang ah hin zu te le va te zong zawnruahnak nan nei kho ti hna lo. Bawipa nawl ngai selaw kir selaw zoh hmanh zu te le va te zong an i lawm la cu va te zong kan dum chung te hna khan an zuang lai, an lawm la hlan sa lai, kan thei khe zei kan ti lai theitlai kan cinmi tete hna zong kha an par lio ah khan an hnimh hna lai, an dawp hna lai, a theitlai ei cio hna an i lawm tuk cio la. Cucu nan theih awk Bawipa nawl ngeih ahcun cu bantuk cun pei khua an rak sak ve cu zu te le va te tiang zong asinain nawl kan ngeih lo tikah chimh kan ngeih lo tikah hin zu te le va tiang tiang hi an celh lo cu. Cucaah nawl ngai lo bu i hiti kan ṭhut kan dir peng a si ahcun kan thi ahcun va te le zu te zong an i lawm te la. E hihi khua le ram mang kan ṭanter tu an ti te la cu. Nan theih dingmi cu mu cu tiang cu a si cu. Kha ca khan Bawipa sinah sual ngaihchih tein zu te le va te nih an timi cu kan zawn a kan ruattu zong an um ti lo an ti bantuk in an ti caah hin mipi van chim lo zu te le va tiang hmanh nih kan zawn a kan ruat lo ti an ti caah hin evangelist pastor hruaitu mipi khua le ram uktu hruaitu vialte hna sual ngaihchih in kir ko hna usih. Kan thih tikah zu te le va te nih hi pa hi kan khua le kan ram a kan hrawktu tiah a kan ti nak hnga lo sual ngaihchih in kir ko hna usih. Jesuh min in thluachuahnak an pek hna.